Nyob zoo os kuv tsoom me niam tsev viv ncaus sawv daws saib tshuaj qhiav xiab plaws. Nyob zoo na, cov no yog cov qhau tshuaj thiab. Tsob no yog nkaj ntsuab. Nkaj ntsuab yog tsob no. Tsob no kuj yog ib tsob tshuaj ntsuab, peb Hmoob ib txwm cog los. Yog leej twg tau pom tau saib los yeej paub lawm, yog tus paub na yeej kheev siv dua los lawm ib txwm. Poj yawm yeej cog los ib txheej siv rau ib txheej. Tsob no los ib yam. Tsob no mas tsis paub hais tias lwm leej lwm tus hu li cas tab sis kuv hu ua tias suv tav ntses no. Yog ib hauv tshuaj zoo tshaj plaws li. Yog hais tias koj mob hniav lawm, muab ntsaws rau ces yeej zoo heev li na, zoo cuag rho saum li os. Tsob no no mas peb yeej ib txwm hu ua tias kuaj lij xeeb. Yog leej twg paub siv no nws zoo tshuaj ntau yam heev thiab os tsob no. Ho tsob no no los tib yam na, zoo heev li os. Yog tus txawj siv lawm, txawm tsis txawj los qhia li no thiab tsom li no rau pom ces yuav tau cog tau lawm los yeej tau siv ib yam nkaus. Tsob ntawm no yog ib tsob peb hu ua tias tsob tuam faj no. Mob qog mob plab zoo sub qhwv kawg li na tsob no na. Zoo tas zog li. Tsob no ces luag tsuas hais qog taws dev qhwv los yeej zoo thiab no, tab sis nyob ntawm tus ntxim xwb. No yog nkaj liab. Tso li no rau sawv daws tau saib hais tias peb Hmoob ces tseem cog tshuaj li no siv. Yog cov hluas niam no no peb yeej cog thiab siv li no thiab. Tus tshuaj no yog ib tug tshuaj zoo heev li thiab os. Cov tshuaj no na. Tus no yog tus kuab taw os na. Tsob no tsob kuab taw os. Tus no yog tus qab nplooj liab na, tus nroj rog liab, qab nplooj liab. Tus no yog tus tw ntses ntsuab os. Zoo heev li. Cov tshuaj no yog tias yus ntxim ces yeej zoo thiab, nyob ntawm nyias ntxim nyias. Tus nplooj mos mos nyob tim phab ntsa vaj tim no na, nws yog ib tsob tshuaj nqaij hnyuv lwj lawm los zoo heev li na. Muab coj los rau nqaij noj, phais hnyuv phais plab hnyuv tws los yog tias phais muaj phais na, ces coj los rhaub haus ua nqaij noj los yeej zoo. Tus no yog tus pos ntshua nplaim me na, tus soob os. Cov no yog ntsuab tshwm. Tsob no no yog tsob es tshuaj sawv hlwv dhab koob na, tus dhab koob. Ib txhia ua dhab koob, ib txhia ua tshuaj sawv hlwv, ib txhia yog hais tias tshuaj tav npaws sawv hlwv no. Tus no na, tus no ces tus nkaj ntsuab txaij daj daj, tus ntawd tus liab. Tsob no no ces yog tsob faj khaum nyeg na. Nws yog ib tsob faj khaum me me, muaj plab kem rau nqaij noj. Tus no mas yog leej twg tsis txawj noj mas tseem lawv plab heev na tus no. Rau me ces yog tshuaj xwb, rau ntau ces lawb yus na.